Saayiŋ kay, alhamdulillahi, saayiŋ m be UDP Finland chapter la page-o le to. Saayiŋ bii n naata Farato le, n niŋ Farato la chairman-o Suleiman Jawne, aniŋ meŋ marata office-o la keemoo, n na keebaa, ite too duŋ? Alhaji Tamba Sane, aniŋ Alhaji Siŋaate. Wolu bee mu jaŋ. Yoo, n naata daliiloo meŋ na jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, i ko sinindiŋ feŋ ne be ke la jaŋ. Saayiŋ kuwo meŋ be ke la jaŋ, n lafita kuutiyolu faŋolu le saafoo, muŋ beŋ ne be ke la jaŋ. Ali niŋ moolu si kacca, komu dimaasi luŋ fanaŋ m be a fo la moolu ye ko i si bula moolu nooma wo luŋ, kaatu fo m be patii le soto la, fo m be beŋo le soto la baŋ, fo m be kaccaa le soto la baŋ. Bari saayiŋ n si kumoo foloo keemooyaa, then ŋa naa taa chairman-o yaa, then ŋa naa taa members doolu fanaŋ yaa. Assalamu alaikum, Alhaji. Jaabi kasa ko kontaan. Tana wo tana to. Yoo, i be ɲininkaaroo meŋ ke kaŋ, a kummaayaata baake. Jaŋ n bee le benta bankoo ɲiŋ na, aduŋ bankoo politikoo a be ntelu diaspora-nkoolu le buloo kaŋ. Niŋ ali be dendaa la, bari a be ntelu le buloo kaŋ. Atelu le ka maakoyiroo jamaa ka bo atelu le bulu, meŋ ye a loŋ ko a ka maakoyi. I lafita taama la ɲaameŋ bankoo kaŋ, ka taama wo ɲaama, bari a kuu buka soto jee. A ka munta Kebaa Sabally, wo le beeyaŋo duŋ n na ka a je ko a ye n promise ɲiŋ koomaa ko kuwolu be siyaariŋ, bari niŋ Ala ye ɲiŋ maamurundi, m be a kata la, m be beeyaŋo dii la ali la, ali ye ali faŋ kontaanindi ali la biroo to. Because katalaa baalu le mu a ti UDP kono, aduŋ Farato position-o meŋ to bii UDP kono, ntelu buka arrière. Luŋ wo luŋ moolu le ka lafa n to la Farato jaŋ UDP. Luŋ wo luŋ moolu le ka naa n kaŋ. Aduŋ a buka ke keebaalu ti, a ka ke fondinkewolu le ti. Fondinke kafoo la a ka ke wolu le ti. Because n na ɲiŋ dimaasi ɲiŋ programme, Kebaa Sabally le ye a dadaa. Wo le ye a bee dadaa fo a benta. A niŋ a kafuɲoomaa kiliŋ fanaŋ naata a buloo kafu a ma, i ka a fo meŋ ye Masane Dabo. Wo fanaŋ ye a buloo kafu a ma. Comme ŋa beeyaŋ fula soto jaŋ, Kebaa la beeyaŋo koolaa, Masane Dabo fanaŋ ye kodoo dii a la pour ŋa beeyaŋ fulanjaŋo saŋ ŋa a laa a kaŋ. Ŋa n faŋ seewondi n na biroo to, ŋa a je ko n na politikoo be taama kaŋ ɲaameŋ, aniŋ Farato la politikoo be laariŋ ɲaameŋ, aniŋ UDP la politikoo be laariŋ ɲaameŋ, kontaani kuwo le be ntelu daa la bii. So wo kontaanoo, Kebaa kafuta n ma wo le kaŋ aniŋ Masane Dabo, ka a je ko ŋa n faŋ kontaanindi, because n na bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, be jikiriŋ ɲaameŋ tuma doo, niŋ karitewo fayita i be a moyi la wiiw Dabo. Wo le be ke la jaŋ bii, n be temboo meŋ to. So wo kamma la, n be a yitandi la Finland chapter la, ali muumee bee, ka bo Kebaa Sabally la, Masane Dabo, n be ali bee kontoŋ na, Joni Maro ɲolu, Demba Konta ɲolu, moo wo moo niŋ a ye a tara a be Finland chapter, ŋa meŋ too loŋ, n maŋ meŋ too loŋ, n be ali bee kontoŋ na. Fatou Seni Sabally, n maŋ ɲina moo la. Yoo, n na Farato be ɲaameŋ, dimaasi luŋ, moo wo moo niŋ UDP diŋo le mu ti, i si naa noo, n be afra soto la jaŋ. Kebaa Sabally ye n maakoyi, pour n be afra soto la ɲiŋ biroo to jaŋ. Niŋ UDP diŋo be daa wo daa, i siŋ si futandi noo salifanaa sali koolaa. N be ali bee invite la, bankoo bee, n maŋ moo tu jee, ali ye naa, ŋa n faŋ kontaanindi, n na politikoolu fanaŋ be taama la siloolu meŋ na, n si wolu fanaŋ kaccaa, n be bankoo taa la Adama Barrow bulu ɲaameŋ, n si wo fanaŋ kaccaa. Bayiri meŋ be keriŋ, a maŋ fo moo ko n bee le ɲaa be a la. Président be taaliŋ laa la moolu ye bankoo kaŋ. Taaliŋ, a be wo le laa kaŋ. N be futa la wo to. Inshallah. Saayiŋ ŋa naa Suleiman Jawne, chairman, bari dimaasi luŋ, ali itelu koroosi. Jawne kundankoolu, a maŋ ke sanaaroo ti de. I la jifoo kono i ka suboo maaboo jee le. Saayiŋ Suleiman Jawne, chairman, i niŋ moolu si ɲoo kontoŋ, i fanaŋ si a fo kuwolu be taama kaŋ jaŋ ɲaadii le. Yoo, Kadamu. Kadamu, n kontaanta baake, n seewaata. I la naa ɲaa jiŋ. Ŋa a loŋ ko UDP, ŋaniya kiliŋ ne bi jee. Ŋaniya fula ti jee. Fereŋ. Ŋa a loŋ ko atelu tubaabu kuwolu, atelu le ntelu haaɲindi politikoo. N na taaɲaa wo taaɲaa, niŋ a be sooneyaa la, Ala taa koolaa atelu tubaabu kuwolu. Ŋa kontaani kuu baa le soto jaŋ. Meŋ keta Kebaa Sabally la karoo aniŋ Masane Dabo. A maŋ daŋ wo dammaŋ na. Bayiri diaspora, n jikoo mu Ala le ti. N jikoo mu diaspora nkoolu. Ali maŋ ɲiŋ niŋ kuu fula muta ntelu. Ali maa niŋ feeyaa kuu muta mulu. Ali ye ali sobeeyaa le muta ko saama, UDP saama, bankoo ye a faŋ soto. Bankoo la taa ɲaato, bankoo la yiriwaa, ali ye UDP muta wo le kaŋ. Ali Ousainou Darboe, ali maa niŋ feeyaa kuu muta. Ali ye Ousainou muta le ko, moo bataariŋo le mu, a bataata bankoo ye. A toorata bankoo ye. Niŋ a danta a faŋ kunkoloo la, a be i dahaa la le. A be a dimbaa daayiriŋ na, a niŋ a la kaabindoo, niŋ a la kodoo, niŋ a la saatoo. Bari Ousainou ko hani, bankoo be tiɲaariŋ ne. Ali n kana bankoo fili jee. N kana a fili bandiŋolu bulu. N kana a fili moo tiɲaariŋolu bulu. Ali ko, ali ye laa Ousainou kaŋ, ka Ousainou maakoyi, ka ɲiŋ bankoo ka a fintindi bankoo kaŋ. Wo kontaanoo. Ɲiŋ dimaasoo meŋ ka naa, n be wo kontaanoo fintindi la wolu bulu. Aduŋ, wo kontaanoo, n maŋ lafi a ye fo Kasamoolu faŋolu kooma. Bari i ye a loŋ ko Kasamoolu, itelu le ye Ousainou Darboe karandi, itelu le taatoo mu Ousainou Darboe ti. I te Ousainou Darboe fili noo la jee, parce que i la duwaa le be a ye. Kasamoolu la duwaa le be Ousainou ye. Inchallah. Bari suboo niŋ tiloo mu moo bee, ŋa a je le ko taalibe kiliŋ be n buloo kono jaŋ, a London koonaa. I ka a fo a ye ko taaliboo jaabi. Jaabi. Ala tili wo tili Alkuraanoo, Yaasin kuɲaa 40, kuɲaa 1. A ka wo le karaŋ Ousainou ye. Woto ali maŋ Ousainou niŋ kuu fula muta. Ali ye a muta komi ko ate le ye a karandi. Ali ye a muta ko ali la taaliboo loŋ. Wo kamma ko, ɲiŋ beeyankuloo meŋ ye a loŋ ko n be a ke la Afra, n maŋ moo tu kooma. Ŋa ali bee invite. Aduŋ fondinkoolu fanaŋ naata n fee jaŋ. I ko Mamadou Sabally muta Fati. Aduŋ wo Mamadou Sabally fanaŋ ɲanta naa la dimaasi luŋ. Dimaasi luŋ jaŋ. Wo dimaasi luŋ a fanaŋ ɲanta futa la jaŋ. Yoo, niŋ a bi naa fanaŋ, n maŋ lafi ŋa a tu fondinkoolu bulu. N lafita ŋa a kuwo bee kafu ɲoo ma, ŋa a ke kuu kiliŋo ti. Niŋ a bi naa, n bee wuli ŋa a bentu. Niŋ a futata, n niŋ a si kacaa. N na fondinkoolu tariɲaa aniŋ keeɲaa. Bari a diŋolu loŋ. So, a si sila ke miŋ na, i ɲanta siloo meŋ muta la. Bari UDP jikoo le ye a sabati. Ɲiŋ fondinkoolu la. Faarata fondinkoo moo bee le be jaŋ, saayiŋ. Faarata fondinkoo moo bee. Bii, a bee, alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa Ala tentu jaŋ baake. Ŋa Ala tentu jaŋ, ŋa Annabi jayi, Faaratu jaŋ. N na jaŋ kiyaamaaniyaa, Ala wo Maari kiilaa hormoo niŋ Alamaa Ala ye a ke n niŋ a bee ye ɲaato taa. Amiin. Laa ilaaha hormoo niŋ a barkoo. Amiin. Ala kana moo wo moo koleyaa jee. Amiin. Ala kana moo toora jee. Amiin. Ala kana moo kaataa jee. Amiin. N be duwaa la baake Faaratu maa ye UDP ye. I ye muta ko, awa, ɲontaŋo. Parce que n na noo, aniŋ n na ɲoo doo bi jee. Hade. Ɲiŋ buuɲaa ɲoo kono. N be tentu, n be jee. A mu sika fo keebaa, dindiŋ keebaa. Bii Faaratu jaŋ, meŋ be UDP, n si a fo a bee le mu. A bee le mu. Wo le ye a tinna n be kontaaniriŋ baake ɲiŋ patiyoo la. N be seewaariŋ baake ɲiŋ patiyoo keeɲaa la. Kaatu nte, daasikoorankoolu, n te a bee too fo noo la. Haa. Bari ite meŋ na, i le naa jaŋ, ite le naa jaŋ. Wo ye seewa baake. Nte n kontaanta baake, n seewaata baake. Bari kabiriŋ ŋa Kasamoolu je n na kuwolu kono, wo mu n na dusuyaa kuu baa le ti. Ntelu fanaŋ la ɲaa, ntelu fanaŋ la kayiroo aniŋ n na tenkuŋ, niŋ ɲiŋ Kasamoolu kafu. Wo mu tooɲaa. Wo le mu ntelu fanaŋ la seewayaa, bari Jawle je daa wo daa, Kasama bi jee. I ye Kasama je daa wo daa, Jawle bi jee. Wo keta n fee Ala tentu baa ti, wo keta n fee kontaani kuu baa ti, n be tentu la, n be jayi la. Nte la kumoo be daŋ na jee le foloo. Haa, kuma la ali bene ni. N ye meŋ soto bankoo kuwo to, i si a fo. Yoo. Aduŋ bankoo be Saayiŋ n si futa kotoo keema. Tamba Sane. Tamba Sane, n be ite ɲininkaa la meŋ na, komu dimaasi luŋo, ali be programoo meŋ soto la jaŋ. Lookuŋ fula tambilaa to nuŋ, n be nuŋ UDP la bureau to Busumbala. I fanaŋ ye wo programme siifaa le ke wuraaroo. I ye siisoolu jani, Bari itelu ye a ke meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko registrationo meŋ tambita, UDP agentoolu mennu tarata Busumbala, i ye dookuu kendoo meŋ ke. I ko kodi te i bulu i si i joo noo meŋ na. Bari ka naa ka a fo i ye ko ali abaraka, ali ye dookuu kende le ke. Saayiŋ i ye i kumandi wo le la, ka a fo i ye ko ali abaraka, ali ye dookuu kende le ke. Fayda, a ka munta ko ŋa wo siifaa ɲoŋo le je jaŋ, anduŋ ŋa a loŋ ko ali niŋ wolu maŋ kaccaa. Woto a ka munta ko UDP-nkoolu bee be ŋaniya kiliŋ ne, i ŋaniyolu ka ɲoo je noo le. So saayiŋ fo ɲiŋ kuwo be tenteŋ na le biiroo doolu to aniŋ saatee doolu to baŋ? Alhamdulillah, i la ɲininkaaroo kummaayaata le. Kaatu duniyaa kuu wo kuu, niŋ i ye kafoo je daa wo daa, niŋ i ye a moyi kafoo, wo le mu semboo ti. So niŋ ali ye ali ŋaniyoo ke kiliŋ ti doroŋ, jawlee ka koraa. Yoo, n na ɲiŋ kafoo duŋ, alhamdulillah, bii n si Kebaa Sabally tentu ŋa jayi. Bii niŋ i ye a je ntelu fanaŋ be haaɲi la UDP kono, atelu daa si koronto. Kaatu kabiriŋ register banta waati meŋ na, Kebaa fanaŋ ye kaŋo dii le ko, Faara to biroo m be ali seewandi la janniŋ beeyaŋ. Yoo, niŋ Ala naata a ke a fanaŋ niŋ a la booɲoo soto koteŋ, mennu fanaŋ ye a bulu laa kaŋ koteŋ ka i maakoyi. Ntelu suŋo te ntelu bulu, n si meŋ kooma puru ka itelu ke jayi. Ntelu fanaŋ si duwaa le, atelu mennu be wula la, Allahu taala si ali sawoo ke ali ye. Ali kambeta kuu wo kuu niŋ na kayiroo to, Alamaa Ala ye wo ke ali ye. Amiin. Alamaa Ala kana ali ke tuŋaa kurewo ti. Alamaa Allahu taala si ali ɲiimaa murundi naŋ kotaal kono, kayiroo kono. Amiin. N na ali bee deŋ banku diimaa la. Ousainou Darboe ko Allahu taala si n na bee to siyo niŋ jaata kendeyaa. Amiin. Ala mansayaa, a kana a fo moo kooma, a kana moo tara kuuraŋ kono. Amiin. M be ali tentu la, m be ali jayi la, nte la kumoo te jamfa la. Alhamdulillah, ŋa ali kontoŋ. Yoo. Saayiŋ Ɲancoo. Siŋaate. A ɲiŋ doo le Ɲancoo ti. Yoo, Siŋaate. Butuwo saayiŋ wo kay i ye a moyi le ŋa ɲininkaaroo meŋ ke. Haa, saayiŋ i fanaŋ si a jiibee wo ɲininkaaroo. Kebaa Sabally fanaŋ be ali juubee kaŋ ne saayiŋ. A ko ŋa a fo ali ye ko a be ali tentu la, a be ali jayi la. Komu ali tenturoo meŋ jiyaa, a fanaŋ ye a moyi le. A fanaŋ be ali juubee kaŋ saayiŋ teŋ fanaŋ. Yoo, m be a fo a ye, m be a tentu la baake a niŋ a la musoo Fatou Seydi Sabally. Kaatu hani meŋ be keeriŋ radio. Hade. Waati wo waati, niŋ Fatou Seydi naata n ka sii le ŋa a batu. Hani ko be wona, n ka a batu, n na diyaamoo ka duŋ n na baake. Alhamdulillah, ntolu fanaŋ jaŋ bii. I buka a fo ŋa dulaa bee taa, wo ŋa Faara to bee taa, bari majority mu UDP le ti bankoo faŋo kaŋ. Nduŋ, feŋ te, mennu ye bankoo kanu, wo lelu be UDP. Parce que a maŋ ke ko nte be muŋ ne soto la UDP, bari nte be muŋ ne ke la n na bankoo ye. Hade. N be wo kuwo le kono bii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa n kewo siti nduŋ m be a kaŋ ne fanaŋ ɲiŋ programme meŋ fanaŋ ka naa, a be ke la le ko solidarity and support. Hade. Yaa, bari nduŋ m maŋ a miira a be wara la wo ɲaa because m be COVID kuwo le kono at the moment. Meŋ be announcing dulaa bee. Ɲiŋ de mu indoor gathering doroŋ ne ti ko. Haa, indoor doroŋ ne mu puru ŋa kaaɲaŋ, ŋa kana landa tan. Yoo, m be tentu la, m be jayi la, kumoo maŋ siyaa nte daa kono, bari butuŋo UDP forever, forward ever. Inshallah. I ye Fatou Seydi kontoŋ n ye baake. Fatou Seydi be a moyi la, Kebaa fanaŋ be a moyi la. Komu ali la jaabiroolu beteyaata baake. Saayiŋ m be muru la naŋ keemoo kaŋ. Wo koolaa ŋa naa Mister Jawne kaŋ foloo. Bari ŋa a loŋ ne Jawne kay, ate biriŋ saayiŋ noŋ m be ate siŋo siti la. Ate be temboo meŋ to, ate be luŋolu konti kaŋ ne, waatolu a be hawujiriŋ ne. A be sooneyaa la ne. I be maakoyi la. M be wo ke la le. Keemoo, kunuŋ niŋ ka taa kunuŋ koo kaŋ, ŋa a moyi le président niŋ a la moolu be kaccaa kaŋ. Kuma jamaa le fintita jee. Kumoo mennu ye a loŋ ko ŋa a miira kaccaa ɲiŋ ye a wuli le ka UDP tuumi aniŋ ka UDP nondi. Bari niŋ Ala ye i seneyandi, moo te, joŋ te i nondi noo la. Saayiŋ kumoo ɲiŋ a ka munta ko muŋ ko, kumoo ɲiŋ muruta a faŋo le kaŋ. A ye a faŋo le nondi ka tambi kuwo bee ti. Kaatu niŋ i ko nte le ŋa ɲiŋ ke, nte le ŋa ɲiŋ ke, nte le ŋa mooroo joo, nte le ŋa ɲiŋ ke. Aniŋ i maŋ a fo ɲiŋ ne m bulu a la tuusu fanaŋ dara. M maŋ a je ke UDP foota ka i fansuŋ mooroo joo ne la kodoo la. Fo ite bi taa kodoo taa la, ite be wo mooroo joo la. I ye président la ɲiŋ kaccaa je ɲaadii? Assalamu alaikum, Alhaji Jaabi, n ye kontoŋ na baake. M be duwaa la i ye baake, i niŋ UDP diŋolu bee, Finland chapter bee, Kebaa Sabally, m maŋ ɲina i la, m be i kontoŋ na. M be duwaa ke la i ye, i niŋ i la dimbaayaalu, aniŋ i feemoolu bee, fo Ala si m maabee karte fayoo la, Ala kana a tinna tanaayindoo doo soto. Amiin. Nte ka Ala daani wo le. Adama Barrow be meŋ fo kaŋ, président, Gambia la président bii, n na président mu ate le ti. Alifaa, palaasoo le be a bulu, palaasoo meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Palaasoo meŋ ye a loŋ ko ate le be Gambia palaasoolu bee santo. Bari Adama, nte ye meŋ je Adama la kuwo to, Adama maŋ a faŋ buuɲaa. A maŋ bankoo moolu buuɲaa. A maŋ diinoo fanaŋ, diinoo meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama ko a mu misilimoo le ti, a maŋ wo diinoo fanaŋ buuɲaa. Daliiloo meŋ ye a tinna ŋa wo fo. Foloo, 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 yaamarilaa jelu le be Adama bulu State House, karannaalu niŋ karambaloo la, a siyaata. Wo yaamarilaalu mennu be Adama bulu State House, ŋa a miira Adama ye wolu le sindi, a be ɲiŋ kumoo fo la, i ka buloo koso a ye, i ka jele. Saayiŋ wolu lafita, wolu maŋ lafi Adama la. Adama, moo wo moo be Adama bala, i maŋ lafi Adama la. Because niŋ i lafita a la, journalistoo be ɲiŋ taa la waatoo meŋ, janniŋ i be a ke la directly, niŋ a ye a daa sayi ɲiŋ kumoo ka, n ka furewolu kuŋ wulindi, n ka safewo ke i kuŋ koto. Aduŋ ntelu la Isilaamoo ye wo bayi le. Isilaamoo ye wo bayi le, a ye a koŋ. A maŋ ke kuu ti, n na alimaamoolu ka a kawandi waati wo waati. Radiyolu to, television to, i be a fo la ko moolu ka safewolu samba kaburoo to, a haraamuta le. Misilimoolu la kaburoolu, aduŋ misilimoolu le ka a ke. Mennu ka i faŋ kumandi ko mu misilimoolu ti. Saayiŋ niŋ Adama loota a ye a daa tee ɲiŋ na bankoo kaŋ. Saayiŋ bankoo Isilaamu dunkewolu, jumaa le ɲanta yaakaaroo soto la Adama to, ko ate ɲanta ntelu mara la le koteke baŋ? Bari janniŋ i be tambi la jee la foloo, i ye a loŋ ɲooɲaa kono juubee kawandoo, wo le ɲanta baŋ na Gambia. Wo le be keeriŋ. Kaatuŋ ko ŋa a je le imaamoolu ka loo kutuboo ko, mimbaroo kaŋ, i ka kutuboolu ke. Anduŋ kutuboo ɲiŋ i ka a muta ko i ka oppositionolu le fiinaa. Bari saayiŋ mansa fele a ye kuma fo. Bii n te a fo noo la ko imaamu maŋ kutubu ke, baawo n maŋ feŋ je foloo. Niŋ ŋa n daa tariyandi, n kana taa faniyaa fo. Bari n tuloo maŋ feŋ moyi foloo de. Nte ŋa a fo audio to, n na audio to. Ko alimaamoolu ye funti bii i ye ɲiŋ kutubu. Alimaami wo alimaami be Gambia kono bii, niŋ a ye a tara, n maŋ a fo meŋ maŋ a moyi, bari moo wo moo ye Adama la ɲiŋ kumoo moyi bii, ite ɲanta loo la kutuboo to, i ɲanta ɲiŋ ne kutubu la jee. Because daliiloo meŋ ye a tinna a ye ɲiŋ fo, a be Fuseni Daabo le nondi kaŋ, aduŋ a te wo nondi noo la. Because wo be kasoo le la, Fuseni be kasoo le la. A maŋ tara banta. Saayiŋ jumaa le, ate niŋ jumaa le denta ka ɲiŋ furewolu wulindi, ka mooroo joo wuli 50, ka muru ka furewolu wuli, ka taa ka safewo ke i kunna toola, ke i kuŋ laa safewo kaŋ. Adama ye wo laa muŋ ne kaŋ? Aniŋ muŋ ne ye a bula a la advisorsolu sonta ɲiŋ na, a la yaamarilaalu sonta ɲiŋ na, i ye ɲiŋ kumoo janjandi duniyaa kono? A te Fuseni Daabo tiɲaa noo la, a be wo le kuwo to, bari a te a noo la. Because Daabo ye legacy le soto Gambia ye. Wo maŋ ke bii ti. So, Adama ye a meŋ fo teŋ, Gambia diŋolu, n be i yaamari la meŋ na, Gambia alimaamoolu, n be ali yaamari la meŋ na, aniŋ n be n faŋo yaamari la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia diŋolu ye wuli ŋa n na bankoo bondi masiiboo kono. Because niŋ n maŋ n na bankoo bondi Adama bulu, the next step, niŋ bankoo moolu ye a sindi jaŋ, the next step, Yaya ye meŋ ke jaŋ, a be wo le ke la jaŋ, ka hadamadiŋ kendoolu muta ka i ke sadaa ti. Puru a ye tu siiriŋ ɲiŋ silaŋo kaŋ. Nte si wo le soto noo, n si meŋ fo bankoo moolu ye, ɲaatonkoo buka diyaamu teŋ, surtout i ko n mu misilimoo le ti. Feŋ feŋ niŋ misilimeyaa ye a haraamundi i la diinoo kono, a ye a bayi i la diinoo kono, ite maŋ ɲaŋ na loo la wo kaŋ. Surtout niŋ i ye a ke, i ye muru, i ye loo duniyaa bee teema, i ye a saata moolu ye. Woto jumaa le ɲanta tara Adama kooma bii, niŋ a tara ite mu diina dunkewo le ti, surtout alimaamoolu, mennu ye a loŋ ko i be loo, i ka loo jaŋ, i ka Adama sembentuyandi ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo moolu ye ko ali ŋa bula Adama nooma, i ka bankoo alifaalu neŋ Adama ye, i ka Fuseni Daabo neŋ Adama ye. Bii, niŋ a ye a tara i be looriŋ misilimeyaa le kaŋ, i maŋ tara fulankafoo la Ala ma. Woto nte ye a miira wo alimaamoolu bii ɲanta muru la naŋ plateformoo to, i ye loo mimbaroo to, i ye a kawandi moolu ye, ka a yitandi moolu la ko Adama Barrow be daameŋ, bankoo moolu kana i la karte kesoo dii a la. Because a mu ɲaatonkoo le ti, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko fulankafulaa le mu. Because a la kumoo, a ye wo le fo jee, fulankafoo, a ye wo le ke. So wo maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta ɲiŋ bankoo mara la koteke. Adama Barrow maŋ ɲaŋ na ɲiŋ bankoo mara la koteke. Aduŋ Adama Barrow be loo la plateforme jumaa le to Gambia kono, misilimoolu la saatewo to, walla misilimoolu tanoolu la saatewo to? Because hani meŋ maŋ ke misilimoo ti, i la furewo meŋ i ye a baadee, moo ye taa a ye wo wuri, a ye feŋ landi wo bankoo duuma, a ye wo kuŋ landi wo kaŋ. Hani meŋ maŋ ke misilimoo ti, a te diyaa la i ye, moo wo moo la furewo ke wo ɲaama, a ɲanta diyaa la jumaa le? A maŋ ɲaŋ diyaa la. A maŋ ɲaŋ diyaa la moo ye. Diina wo diina be duniyaa kono, diinoo ye a bayi. Because ite be tubaabu duu le, ite ye a loŋ tubaabu duu ka furewo wuri wo to. Daliiloo jumaa ɲoŋ le ka a tinna i ka furewo wuri tubaabu duu? Ite be jee le, nte te jee de, n nene maŋ taa jee, bari ite wo be jee le. Ite ye a loŋ daliiloo meŋ ye a tinna furewo ka wuri tubaabu duu. A ka ke daliili koyoo le kaŋ. Surtout kaburoo to, ite ye taa wo to, i ye wandi furewo wuri. I ye kuu ki jee meŋ niŋ siloo maŋ taa, wo le ɲanta ka ke baŋ? Hani. Woto Adama be muŋ ne fo la moolu ye bankoo kaŋ koteke, moolu be muŋ moyi la? Ala ye Hussein Dabo tuŋ kaŋ ne, Ala ye a ke moo daajikamaa le ti, aduŋ Ala ye a ke Gambiya diŋolu faasaalaa le ti, aduŋ Ala ye a ke ɲiŋ bankoo faasaalaa le ti, fo janniŋ luŋ meŋ a be danku la mansoo ma. Ala ye a londi wo palaasoo le to. Woto, ate te Hussein Dabo tiɲaa noo la kuma la, meŋ be a tinna bankoo moolu be faa la Hussein Dabo la. Nte si meŋ yitandi noo Adama la, a la advisers olu, a ye i bee bayi dookuwo la, janniŋ karte fayoo teema. Nte be wo yaamaroo le dii la a la. A ye i bee bayi dookuwo la. Minisita be Adama bulu meŋ lafita Adama la. Saayiŋ hani a maŋ advisers olu bayi. Baawo saayiŋ ate ko ɲiŋ mu ɲoo boriŋo le ti. Saayiŋ ate la advisers olu, wolu le be ate la daalaa kara kaŋ. Ŋa wo bula doroŋ, baawo itelu buka daalaa kende kara. Ate ye wolu tu jee doroŋ, silaŋ niŋ a ye i bayi, a be taa jumaa le naati? Bayiri te jee saayiŋ. Bayiri te jee. Niŋ bayiroo mu, a ɲanta a faŋo le bayi la, a ko ŋa a bayi le, nte loŋ. Adama be daameŋ, Adama Dukare, a ye bankoo moolu apologize. A ye bankoo moolu apologize, a ye kumoo meŋ fo, a niŋ diinoo maŋ taa, a niŋ sariyaŋo maŋ taa, aduŋ ɲaatonkoo maŋ ɲaŋ na wo kumoo fo la, ɲaatonka kendoo maŋ ɲaŋ na ka wo kumoo bo i daa kono, ka a fo la bankoo moolu ye. Niŋ wo te wo furewolu mennu a ye i wuli, niŋ i lonta, jumaa ɲolu le baadiŋolu, i ɲanta Adama samba la kiitiyo la. I ɲanta a samba la, i ye a samba kiitiyo la. A ɲanta a fo la le, i taata kaburu jamaa le. Bari a ye a daa wuri, a ye a daa dasandi wolu la. Kaburu kantalaalu jumaa ɲolu le ye a maakoyi ɲiŋ kuwo to? Ɲiŋ Adama ɲanta ɲiŋ fo la duŋ, m maŋ bii fo bari saama Adama be ɲiŋ kumaŋ fo la. A banta. Niŋ kartewo fayita luŋ wo luŋ ŋa Hussein Dabo kaɲandi jaŋ. Adama, i ye meŋ la furewolu wuri, i be a fo la le de, n si wo yitandi. A si koyi masala. Bari ŋa naa Chairman Jawne. Naamu. Ka taa Jawne kundankoolu fanaŋ jikoo fo jee. I ye a loŋ a ko itelu ka taa kabaa ɲiniŋolu la. Saayiŋ ka sele kabaa santo, kabaa meŋ ye a loŋ 500 meters. Fo Jawne Kundaa kabaa loo wo ti baŋ fo ɲaadi? I tuloo ye a moyi le de. N nene maŋ ɲiŋ kabaa jaŋo je. I nene maŋ ɲiŋ kabaa jaŋo. Kabaa jaŋo. Wo kabaa jaŋo be yiroo meŋ na. Nte nene maŋ wo yiroo faŋo, wo yiroo faŋo te Gambia kono jaŋ. A naata Gambia jaŋ. Bari a ka munta ko ate ko wo be ntelu la, niŋ a to ko a ka taa dindiŋ maa, i ye a loŋ basinkoolu. Wo loŋ jimaralawo fonkoolu. Jimara niŋ sanduu niŋ wulilawo baa fonkoolu la bolo. I ye a miira a buka taa wolu to. Kabaa joo tarata daameŋ. A ɲanta wo yitandi la. A ɲanta wo yitandi la. Wo semboo warata le. Adama ye ko, a bisaata le. Adama, kabiriŋ Adama ɲaa ye jimara metewo je. Bakadaaji. Bakadaaji metewo je. A solomoo bee le tiɲaata. A hakkiloo bee le tiɲaata. Hussein te ate bayindi moo ti. Hussein te ate fulaŋ ti. Hussein la kuwo siyaa baata Adama ti de. A kana Hussein bayindi. Nte niŋ Adama te karte fayi la de. Adama. Billahi wallahi n niŋ a te karte fayi la. Muŋ ne ye a ke na i ko i niŋ a te karte fayi la? Muŋ ne ye a tinna n niŋ a te karte fayi la? Adama be maaɲaa meŋ wulindi kaŋ saayiŋ teŋ. Wo le ye a tinna n niŋ a te karte fayi la. Parce que a la patiyo, NPP, kafoo le mu, a maŋ ke pati. Wo patiyo ɲiŋ, wo kafoo ɲiŋ, wo te Adama tomboŋ noo la. Ka a ke flag bearer. Ka a tomboŋ. Hani comme nte la miiroo to, NPP be ate le tomboŋ na ka a fo bari, i ye a loŋ NPP mu patiyo meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko pati fuuriŋolu bee le kafuta ɲoo, kaatu NPP faŋo te pati soobii ti. I bee kafuta ɲoo ma le, i ko saayiŋ. Bari saayiŋ, i bee ye a loŋ ne ko moolu le kafuta i ye ɲiŋ tambindi a ye jamfaa ke. Saayiŋ ɲiŋ boko le ko jamfaa kafoolu, niŋ jamfaalaalu dammaa kafuta ɲoo kaŋ, niŋ i ye saalu dammaa bula booto kiliŋ kono, muŋ ne be ke la? I be ɲoo muru la le fo i ye baŋ. I be ɲoo muru la le, i be ɲoo kulufeɲe la le. Mais i labanta meŋ. I be ɲoo tiɲaa la le. Ɲoo tiɲaa kafoolu mu ɲiŋ. I be labaŋ na ate le kono kono. I be ɲoo muru la le fo labaŋ kono ye fete. I ye a loŋ Gambiŋ ti jee. Minnu kafuta ɲoo ma, i maŋ ke ŋaniya kiliŋ. Fereŋ. Wo le ye a tinna Adama i te a tomboŋ noo la. Adama niŋ a je a jikoo la, APRC kaŋ. APRC congrès kaŋ. Haa. Wo ye a tinna ko, niŋ a kafuta wolu ma, fo wolu si a tomboŋ, i ye a ke flag bearer. Wolu duŋ te a tomboŋ. Wolu faŋolu be daameŋ bii tiɲaata. I kasaarata. I la kunuŋ kasaaroo, aniŋ i la kunuŋ moolu la tooroo, aniŋ kunuŋ moolu la siijooyaa. Wo ye a tinna ko, bankoo hakkoo ye wolu muta le. Wolu te kotaki. Wolu te kotaki. Bari Adama, A si muruu. Adama si a faŋ juubee kendeke. A bota kafoo le kono. Wo kafoo ye a muuɲaa le, ye a horomaa. Wo kafoo bataata a nooma le. Kafoo ɲiŋ toorata a nooma le. Niŋ a ye wo kafoo jamfaa, a maŋ wo kafoo jamfaa, a ye a faŋo le jamfaa. Adama ye a faŋo le jamfaa, nte be kontaani le baake ko, n niŋ Adama te karte saŋ. Fo jaŋ ne nte meŋ be futa la karte fayoo. Adama maaɲaa doolu le ke la ko neke meŋ be bankoo muumee bee fandi la. Haa. Moo te soŋ na bankoo kaŋ meŋ be Adama tomboŋ na, ka ate fula ke la to, ka bula doroŋ ka karte fayi. A te noo la. Kabaa jaŋo meŋ ŋa a buka senta la. Wo kabaa jaŋo. Nte moo ye basee saato ko, ŋa basee noo. Aduŋ n si siyaa noo Adama ti. Haa. N si siyaa noo Adama ti, bari wo kabaa, ka a fo ko 500 meters. Haa? 500 meters. 500 meters. N maŋ a yiri je bankoo kaŋ jaŋ. Wo te duniyaa kono. N maŋ a yiri je bankoo kaŋ jaŋ. Duniyaa kono fanaŋ. Kabaa ka sele yiroo la le. Kabaa ka sele tuŋo la le. Bari kabaa jaŋo. Kabaa ye jaŋ, a ye a fo, nte niŋ a la ɲaa maŋ a je bankoo kaŋ jaŋ. Bankoo bee ye a je, maŋ a je. I ye a mara nte ɲiŋ la patiyo faŋ too ke la pataa ko kabaa patiyo. Nante fo patiyo ɲiŋ nanta kulli la le. Bita koolaa pati, a bota wo to le. Saayiŋ ɲiŋ kabaa pati le mu ɲiŋ ti de. Bari wo kabaa. A ɲanta wo yitandi la moolu la ko moo be looriŋ saatee jumaa le. Awo, kabaa be looriŋ saatee jumaa le. A ka sele kabaa meŋ. Ate niŋ jumaa le keta wo to. A maŋ moo too fo. Haa? Aniŋ ɲiŋ doo kaŋ ŋa a mara dammaa le kata. Ko, a ko Adama ye tenkuŋ. A ko Adama ye ko. A ye tenkuŋ. A ye tenkuŋ de. Adama ye tenkuŋ. Niŋ Adama ye meŋ tenkuŋ, a be a faŋ je la dulaa le to. A hakiloo te taa meŋ kaŋ, jee be jamuyaa la a bulu baake. Billaahi wallaahi, niŋ Adama maŋ tenkuŋ, niŋ a maŋ tenkuŋ, bankoo hakkoo ye a muta le. I ye a mara a maŋ takki le fo ka pare. Adama takkita le. A takkita Useni Daaboo la le, a takkita bankoo la. Kaatu ɲiŋ saka kuwo meŋ ye a ka jaate. Adama faŋo le taata ɲiŋ dulaa to. Ate faŋo le taata jee, aduŋ a niŋ mennu taata jee, a ɲanta i too fo la le. Haa. Ate faŋo le taata furewo kuŋ wulindi, ka safee buŋ jee. Adama faŋo, a maŋ fo a ko ma, a te moo too fo noo la, ate le mu ɲaatonkoo ti. Adama le mu ɲaatonkoo ti. Baawo m maŋ moo too moyi jee. Bari ate ka ye a seedeyandi le ko ate wo daa bi jee. A daa bi jee. I ye a loŋ niŋ i ko moo saba taata suuɲaaroo la. Bari i maŋ moo fuloo je, bari kiliŋ ko nte le mu suuɲaarilaalu la ɲaatonkoo ti. Ntelu niŋ i taata, n taata ɲiŋ dulaa kari, ŋa ɲiŋ kuu kari le ki jee. Ayiwa. Saayiŋ niŋ n maŋ doolu je, m be ite le muta la. Aduŋ ate ɲanta muta la le, ate ɲanta ɲininkaa la le, ate niŋ jumaa ɲoolu le taata jee. A niŋ jumaa ɲoolu le taata jee. Adama ye mooroolu too kuyaa. Adama ye mooroolu too tiɲaa. Mooroolu ka naa i dee. Alimaamoolu. Wo jamaa be jee fanaŋ. I fisarita le. Si. Kodoo ye wolu tiɲaa le. Kodoo jikoo. A ye n tiɲaa le. N ka naa kodoo jikoo juubee. N ŋa misilimeyaa tanoo juubee. Misilimeyaa tanoo. N ŋa wo tanoo juubee. N ka naa fo ko komeŋ n ŋa bula kodoo jikoo nooma. N ŋa misilimeyaa kuwo tu laariŋ. Wo te bankoo ɲiŋ. Ntelu be jikiri itelu le la. Bankoo jikoo. Wo alimaamoolu lafita wo tiɲaa la niŋ teema le de. Hani ka i lafita a tiɲaa, i ye a tiɲaa le. Haa. Kaatu bii, nte la korosiroo to, kama a maŋ ke ko n jututa alimaami la, walla tuusu fanaŋ dara, bari tooɲaa maŋ ɲoo ɲaa kono juuboo ke. Hani a maŋ naa wo la. Foloo foloo, biriŋ UDP ye congrès ke. Haa. I ko Ahmadiyaalu le ye diyaamoo, i ko Ahmadiyaalu le ye duwaa ke jee. Haa. Alimaamoolu bee, alimaami dantaŋ ye wo ke kutuboo ti. Haa. Alimaami doolu naata fanaŋ ko mansa ɲanta buuteeroo ke la, a ye kankatoo ke. Saayiŋ muŋ ne na alimaamoolu te muru la koteŋ, niŋ mansa meŋ ko a ka taa furoolu le kuŋolu wulindi, a ka safeolu ke jee? I te a fo la ite mu sirikantuŋo le ti. Anduŋ ntelu ko n ka bula i nooma kaatu Ala le ye i tombo. Baawo saayiŋ ite Seetaani le ye i tombo. Wo to m be bo la i nooma le. M be bo la i nooma le. Kaatu saayiŋ Ala maŋ ɲiŋ tombo. Hani. Ala maŋ a tombo de. Haa. Niŋ Ala ye a tombo, a be bula la Ala la siloo le nooma, Ala tanoo mennu ti, a ye wolu bulandi. A ye wolu. Haa. Bari niŋ i maŋ Ala tanoo tuumoo je, i ko, Nte baŋ ŋa haaba feŋ kamma, meŋ ye a loŋ ko a be nte niŋ n na dimbaayaa bee nafaa la, haraamuta baŋ, a konta baŋ, n baŋ nte be wolu taa la. Ŋa ɲiŋ doo tu jee. Bankoo ti taa de. Hani. Bankoo ti taa. I ɲanta loo la kutuboo to. I ye misilimoolu kawandi. N be siloo meŋ kaŋ, niŋ sila jawoo le mu, sila kuroo le mu, ŋa a bula. Ali ŋa n na bankoo dadaa. Ali ŋa n na bankoo bondi noo kono. Ali ŋa n na bankoo bondi koleyaa kono. Ali ŋa n na bankoo bondi jihadoo kono. Kaatu nte ye a loŋ ko, bii, niŋ bankoo maŋ bo fitinoo kono, i ye a dundi fitinoo kono, ali si a loŋ ne bankoo maŋ faŋ soto. Kere. Haa. Ali ŋa a kata Ousainou Darboe. A mu ɲimmaa baa le mu ti. Billaahi wallaahi tallaahi, ŋa n kali Mankoo la. A be dooboo le, nte be kuntu. Ŋa mankutoo meŋ be Ousainou la. Moo wo moo ye a daa faa, a ye Ousainou neŋ, a te i maarii wati la. Niŋ i maŋ bula a nooma, i ye a soro, kana kuma jawoo fo a ye. Ousainou. Billaahi wallaahi, n kalita Mansoo la. Kairaba Jawara ye a fo jaŋ ne. A ko, patiyoo fele bii bi naa siya. Bari wo patiyoo, ali si ali hakiloo tu bete jee. Moo kiliŋ bi jee, ali kana a tu kooma, ali bula a nooma, ali ye a faataa. Wo le be ɲiŋ bankoo bondi la. A ko nte la mansayaa diyaata ɲaa wo ɲaa, wo ye a ke mansa ti. Wo mansa le bi, wo la mansayaa, wo le bi naa diyaa ka tara nte la mansayaa. Kasamoo. N be la, n be jayi la, n be niŋ baara la, i la ɲiŋ kata kuŋ kaw kaŋ. Kebaa Sabally, nte ɲina noo la a la de. Kebaa Sabally, kata la a la maa. Kebaa Sabally maŋ a fo n na koridaa. A maŋ a fo n na kaafiiroo. A maŋ a fo n na saatee. Kebaa ko bankoo. Aniŋ a la musoo. I kumata waati wo waati, a ka diyaa baake. Ali be ke diyaamu noo la. Bari a ye a loŋ ko, ali la ŋaniyoo, wo be bankoo ye. Ali la ŋaniyoo be bankoo ye de. Aduŋ be duwaa la ali ye. Ka taa fo niŋ masiiba ko niŋ mantoo ko ali ye naa ali kisa. Amiin. A be ɲiŋ doo meŋ na, Alamaa Ala ye ali sotondi a la. Amiin. Niŋ Ala ye ali sotondi a la, Alamaa Ala ye ali sotondi a la. Amiin. Alamaa ka baraka ke ali ye. Amiin. Ali la taa niŋ naa, Alamaa Taala ye a sooneeyaa. Amiin. Alamaa Taala ye a sooneeyaa. Amiin. Ala niŋ kiilaa maakoyi. Amiin. Amiin. Ali ŋa n na bankoo muta, ŋa a bondi koleyaa kono. Ŋa n na bankoo muta, ŋa a bondi bulu jawoo kono. Ŋa n na bankoo muta, ŋa a bondi hadamadi jawoo buloo kono. Bari baliyolu le be mara kaŋ de. Baliyolu le be mara kaŋ. I maŋ ke ŋaniya kiliŋ. NPP maŋ ke ŋaniya kiliŋ ti. Awa, a yaamaridaa fanaŋ maŋ ke ŋaniya kiliŋ ti. Wo le ye a tinna Adama te ke noo la moo ti. Adama te ke noo la moo wo moo ti, Adama te moo nafaa la kote. Adama diyaata le, a tiɲaata. Pati te a bulu kote. Pati kiliŋ te a bulu Adama. N ye tentu, n ye jayi. Wo le mu n dila ko, kaatu nte kumoo meŋ be n daa kono, a be hami kumoo meŋ kaŋ. Ŋa wo bula fo dimaasi luŋ. N lafita chairman na kumoo to bee moyi la dimaasi luŋ. Na? Ŋa programme doo fanaŋ soto saama sibitoo. Keebaa ye a safee jaŋ ko fo Lamin Jawara yaa. Lamin Jawara la programme. So saama sibitoo fanaŋ diŋolu, a ye baandiŋ ne dii la puru i ye taa a fara a la suwo kono. So wo ɲanta ke la saama sibitoo le. Maybe n maŋ exactly time loŋ. Ko salifanaa sali koolaa mu baŋ. Salifanaa sali koolaa. So moo dantaŋ ne si maabee noo jee, ŋa maabee wo to fanaŋ. Iko Lamin Jawara UDP diŋo le mu a ti. Ate be Jaamani. Bari katulaa baa le mu a ti ɲiŋ saatewo kono. Aduŋ a meeta katoo la UDP ye. A jaatoo ka a ke le, a daa ka a ke, a la naafuloo ka duŋ jee. Woto n baadiŋo le mu, n doomaa le mu. Woto saama fanaŋ n be a kata la, i si a kata fanaŋ saama ŋa futa jee. I si a je i si coverage ke noo, niŋ a ye a tara i buloo maŋ muta. Haa. Inshallah. So, n si a yitandi moo bee la Lamin Jawara la programme, saama sibitoo, salifanaa sali koolaa. Wo fanaŋ ye beeyaŋo le dii a diŋolu la puru ka beŋ jee, ka a fara, ka a je ko n na bankoo be situation meŋ to, banku diŋolu be wakkiloo meŋ na, i si meŋ ke noo n ye, ka n wakkilindi puru bankoo ɲiŋ ŋa a bondi Adama Barrow buloo kono, wo le mu ɲiŋ siloo ti, ka gathering ke, aniŋ n maŋ siyaa baake bari n si gathering ke, ŋa a je ko n na bankoo be taamandiriŋ buloo meŋ kono, a kuwo balafaa warata, a kuwo miiroo warata, niŋ president diyaamuta i ye kijoo ke fara, niŋ a la advisors olu diyaamuta i ye kijoo ke fara, Bayiri ŋa a la advice kiliŋ na audio soto. Wo ye Baamaa Nindiroolu le ke. I ko m a la special advisor. Baamaa Nindiroolu ka moolu baaneŋ, wo duŋ te bankoo samba la. Nte la Gambia jaŋ, Sarawuyaa le be n daa, maŋ ke. Sii wo sii be Gambia jaŋ, Fula, Mandinka, Joolaa, Sarakulee, Manjaaki. Sarawuyaa le be n teema, n baluuta wo le kono. Ntelu le ka ɲoo futuu. Woto, bankoo diŋolu, nte be yaamaroo meŋ dii la alu la, Finland chapter, moo wo moo niŋ i be n jiibee kaŋ, ali a ke Ala niŋ Kiilaa ye, sii wo sii, ali ŋa laa ɲoo kaŋ ŋa n na bankoo taa Adama Barrow bulu. Adama maŋ jaree feŋ na, Adama maŋ jaree ka ke ɲaatonkoo ti. Ɲiŋ sanji luuloo, jaraboo meŋ laata Gambia diŋolu kaŋ, kabiriŋ jaŋ fo bantala, n na Gambia diŋolu fele, Morocco polisoolu ye i muta, saayiŋ i be kari kiliŋ niŋ feŋ. N na embassy be Morocco, a ye i baŋ wuli, a maŋ soŋ taa la n na Gambia diŋolu bondi la Morocco. Haa, i ye i muta baa le kono, polisoolu ye i muta baa le kono, i ye i samba, i ye hayinaŋ sorondi. N na embassy be Morocco. Gambia diŋolu taata a nooma, puru a ye taa wo Gambia diŋolu bondi polisoolu buloo kono. Hani i ye sayi naŋ Gambia jaŋ, wo ye fisiyaa, a ye i baŋ. N na Gambia diŋolu hayinaŋ sorondi Morocco. Wo mansakundaa siifaa, wo le ɲanta ka Gambia mara. N be Gambia diŋolu daani la, ali ŋa ɲiŋ bankoo faliŋ. Ali ŋa n na karitewo dii UDP la, ɲiŋ Lawyer Darboe, saalihiinoo le mu. Ɲiŋ Lawyer Darboe, niŋ a ye ɲiŋ bankoo mara, billaahi, moo wo moo ye a kele, i si nimisa. N na bankoo be faariŋ daayamoŋo la tep, n na bankoo be faariŋ alimiɲooroo la tep, n maŋ n na bankoo, n maŋ kayira soto noo n na bankoo. Ali ŋa a kata ŋa karitewo dii Lawyer Darboe la, nte si wo le fo noo. Ala baraka baake. Finland chapter, Kebaa Sabally, a baraka Lamin Jawara, Ala baraka. Moo wo moo niŋ i be n jiibee kaŋ, Alamaa Ala ye n daa so sa. A fa si nana ŋani. A te to duŋ. Lamin. Suno. Aha. I ka a kumandi, i na jaabo, i ka a kumandi, a ti taa. Kabiro, niŋ a ye sii, fanaŋ meŋ be daa, niŋ a sii, niŋ a sii. I be la moo jamaa baa le be a juubee kaŋ, Dukare muŋ na. Ɲe maa nini ali. Siŋe domandiŋ ko doroŋ. Ale. Yoo, n baadiŋolu, ali bee la ye a moyi ɲoo la. Inshallah. Saayiŋ n niŋ Lamin Suno le ka naa kacca. Yoo. Saayiŋ. Ok, nte be Gambiyanolu bee, moo bee kontoŋ na. Haa. Wolu Gambiya diŋolu mennu ye a loŋ ko be bankoo kono. N bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Haa. Gambiyanoo bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ. Haa. Woto n ɲanta a loŋ na ko Gambiya mu kiliŋ doroŋ. Baake. Ŋa tooɲaa niŋ faniyaa bo ɲoo to. N kana tooɲaa nakari. Haa. Ŋa tooɲaa ke faniyaa ti. Ŋa faniyaa ke tooɲaa ti. Tooɲaa ti. Ala maŋ lafi wo la. Fereŋ. Ala ko, ali sababoo fanaŋ juubee. Haa. Kaatu Adama Barrow, UDP le ye a tomboŋ. Niŋ a keta kuu ti bii, a ye kaŋo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. A si ɲiŋ loŋ ko, Gambiyanoolu, n bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ, bari parti le brancholu le soto. Mennu ye a loŋ ko i bee be looriŋ i faŋ ye. A bota n to. Woto, luŋ meŋ na Adama Barrow gaɲeta luŋ meŋ, nte faŋo, kodoo meŋ bota nte faŋo bulu, a siyaata daasiŋo tansi. Kontaanoo kamma, Adama Barrow ko ŋa a nana. Bari niŋ n naata je, ntolu mennu kafuta ɲoo ma ka a tambi, a ka kuma fo n ma meŋ ye a loŋ ko a ye nte faŋo, a ye n kijoo tee. Kaatu n maŋ a miira siwo. Kaatu Ala, ate mu mansa baa le ti. A ka tooɲaa aniŋ faniyaa, a ka a bo ɲoo to. Kende ke. Aniŋ janfaa fanaŋ maŋ beteyaa. Aniŋ laahidi tiɲaa. Hani. Ala faŋo ye a fo Alkuraanoo kono ko, alladina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Ulaika humul khasirun. Moo wo moo niŋ i ye i keta janfaa tiɲaalaa, i mu moo bonoolu le. A maŋ ke moolu ye Adama Barrow faŋo koŋ a keeɲaa. Moolu ye wo le koŋ. Kaatu ntolu bee seewoota a la kuwo to. Bari saayiŋ a fele, moolu mennu ye a loŋ ko niŋ i maŋ tara parti kiliŋ, wolu le be ɲele kaŋ. Wo mu Gambiyanoolu moolu la kamfaa dundaa baa le ti. Woto, ntolu Gambiya diŋolu, ali ŋa ke kiliŋ ti, Moo meŋ ye a loŋ ko, meŋ keta Ousainou Darboe ti, a faata ɲiŋ bankoo ye. Moo meŋ ye a loŋ niŋ i ye wo wata. Wo to, niŋ moo naata ko a be UDP tee la, wo mu ntolu jawubaalu ti. Baake faŋ. Kaatu bii, NPP mansakundaa, n ka a nene te soto la jaŋ. Nte la ŋa a fo, NPP mansakundaa nene te soto la jaŋ. A too sotota bari, puru ka loo ɲiŋ bankoo kaŋ, ka ɲiŋ bankoo mara, wo danta. N ka a maŋ hani daa muta le faŋ, kaatu NPP maŋ daa tara. I ye la ko moom. Hade. NPP mansakundaa te soto. Gambiyanoo bee si tuloo loo n na ɲiŋ kuma na. Ɲiŋ karte final, insha Allah, UDP mansakundaa be tambi la. Insha Allah. Wo to moo wo moo, i si ɲiŋ loŋ ko, Mansa Tallaa wo kiiti la fo a bala. Kaatu a maŋ lafi jamfaa la. I niŋ moo keta ɲaa wo ɲaa, i maŋ ɲaŋ na jamfaa, jamfaa meŋ ye a loŋ ko, i ye naa muru, i ka wo parti ɲiŋ too tiɲaa, puru ka lafi ka wo UDP parti ɲiŋ. Ala te soŋ na wo. Wo to m be Gambiyanoo bee kontoŋ na, feŋ feŋ lafita ɲiŋ bankoo muta dinkoo kono. Aduŋ i lafita ɲiŋ bankoo la ɲaabataa. I si karteo taa i ye a dii UDP mansakundaa. Wo to moo wo moo niŋ i la karteo fanaŋ be i bulu, dimbaa tii, dimbaa tii. I ye i la dimbaa la karteo taa, i ye a bee kafu ɲoo ma. Niŋ karteo fanaŋ naa sii la doroŋ, i si a bee funtindi. Kaatu moo kuruŋ be keeriŋ. Niŋ i maŋ ke kuruŋ ti, i lafita kodoo bondi la ka moo la kartelu taa, ka kodoo dii i la. Wo to i maŋ tiliŋ. Bari Ala te i faasaa la. Muk. I be i la feeroo dadaa kaŋ, Ala fanaŋ be a la feeroo dadaa kaŋ. Wallahi, i la feeroo le be muru kaŋ, Ala la feeroo wo le be tamba. Wo to m be Gambiya diŋo bee kontoŋ na. Fo talaasi mantaa beŋ, insha Allah, n na ɲiŋ kafoo fo talaasi baraka duŋ. Insha Allah. Wo to m be moo bee kontoŋ na, wo le mu n na kumoo ti. Nte meŋ ka diyaamu, nte loŋ Lamin Sunnoo ti Fara. Fara. Aduŋ m mu Ɲaamina Sotokoyinkoolu ti. Aduŋ Sotokoy bee, Ɲaamina Sotokoy, a bee be UDP le kooma. Moo wo moo ye feŋ fo n la kuwo to doroŋ, ite maarii maŋ ke Lansara diŋo ti Sotokoy. N wuluuta jee le, hani Lawyer Darboe faŋo, a bonsuŋ, a la alifaalu, wolu bota Ɲaamina Sotokoy. Tooɲaa. Wo to, m be meŋ fo la le bii, nte be siiriŋ Fara to jaŋ. Bari NPP mansakundaa nene te soto, nte la ŋa a fo. N fanaŋ laata wo kumoo la le ko, NPP mansakundaa maŋ soto, anduŋ a te soto. Wo to m be Gambiya diŋo bee kontoŋ na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yoo, a baraka baake, Mister Suno. Ŋa a miira saayiŋ daal, m be finti la bantoo to ŋa n na interview end. Saayiŋ komu juubeerilaalu bee si a loŋ ko, dimaasi luŋ n ɲanta beŋ na le jaŋ kotenke. Kontoŋ koolaa, alansari waatoo. So, muŋ ne mu beŋo daliiloo ti, ŋa a loŋ, ŋa a fo moolu ye ne koomanto, bari i fanaŋ si domandiŋ fo noo jee le. N na beŋo wo le mu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ karte fawo tambi. Kabiriŋ waatoo meŋ na, n ka taa karte sakaa dulaa to. Hade. N be moolu kono mennu ye a loŋ ko ŋa n faŋ sasi. Puru ka n na feŋ bondi, mennu ye a loŋ ko i be looriŋ register dulaa to. Ka i sponsor. Puru ka a je ko Gambiya diŋo meŋ ye a loŋ ko, meŋ mu Gambiya diŋo, i si karte dii wo. Meŋ maŋ ke Gambiya diŋo ti, i kana dii wo. Kaatu wo le mu kuwo ti meŋ ɲanta ka ke. So wo kamma la, n ka wolu kontondi le, ka i siimandi fo Ala ye a ke. Ka kuwolu bee tambi. Kebaa Sabally fanaŋ nana kontaani wo kuwo la. Puru ka feŋ bondi, ka naa ka beyaŋo saŋ, puru ntolu fanaŋ na sii ŋa n faŋ sewo. So, ɲiŋ komu, wo le mu n na sewo bundaa ti bii, ntolu ɲanta taama la meŋ na, wo le mu dimaasi. Ok. Wo to, Ala baraka baake, saayiŋ viewers wolu, m be daŋ na le jaŋ ne fo dimaasi luŋ, inshallah. Inshallah. Ade, a baraka.